Ca. Ni gauna ga sa dua vata kina, sa vaka na ilumu ena ulu i Eroni. Sa vaka na tegu, e rua na ka e vakatauvatani kina. Sa vaka na ilumu ena ulu i Eroni. Turuva sobu na kumina ki na tutu ni sula. Sa vaka tale ga na tegu mai Eremoni lako sobu ki Saioni. Sa vaka tale ga kina nona vakarota na Kalou na vinaka kei vei ira na nona tamata ena veitabayabaki kece ga. Au bolea tiko na bula ena siga vinaka nikua. Ni vakatokai tiko the couple. Ke bale e dua na ki levu e tiko na couple. Amen. Ni bera niu qai solia tiko me vakaitavi keda na radini qase levu ena siga vinaka nikua. Au vakabauta ni yaga sara ga vakalevu vei keda. Ke struggle tiko na nomudrau bula vakaveiwatini, struggle tiko na bula vakailavo. Matai sara ga ni nomudrau homework. Vakacava na nomudrau bula vakaveiwatini? So beka vakarau tu mai nikua drau tu veiyawaki. Kakua ni vakatara the distance to take away the unity, because the unity is about your spirit, not about physical, about your spirit. Ni connect na yalo i keirau, na ka kece na qai fall ga in place. Kua ni saga me connect na yago, baleta qori e physical. Eda raica tu ga oti ga lesu tale. Ia ni sa connect na spirit, when our spirit is connected. Hallelujah. Vakacava na neirau veiyawaki, vakacava tale ga na dede ni veiyawaki, vakacava tale ga na ka keirau curuma. Because we are connected in the spirit. Mountain can come, cyclone can come, problem can come, we can go through together. Baleta ena sega ni rawa ni yavalati keirau, baleta e sema tiko na yalo i keirau. Vakatalega kina nomudrau bula vakaveiwatini. Oti qo kevaka drau tu veiyawaki, drau veiqiriti, drau veitalanoa. Nikua sa vinaka, sa tu na facilities, e? That you can come together. Yeah. Na vei keirau mada dua na gauna au se tu mai Thailand, au volavola tiko, voleka ni dua macawa mada ga na kena lako mai. Dua na macawa, rua na macawa, oti se tolu na macawa, sa qai reply yani o Radini. Ka ga au sa qai cakava, nona ivola kece au sa qai dau maroroya tu. So I continue to read, because that letter is written by her. Ko na ka e connect-taki keirau vata tiko. Ia nikua sa tu na Facebook, sa tu na Twitter, sa tu na Viber. Na Viber mada ga qai cheap sara, au sa qai free. So mada ga na gauna au qiri mai. Se dial tiko mada ga. E answer ga yani o koya sa oti tale tu. Ni se sau levu na gauna ya na qiri. Keirau sa veitalanoa tu ga, se qai tekivu ga na veitalanoa, vakabula tu ga, sa oti tale. Sa taqiri tale. Vaqara tale na coins, biu tale. Ia nikua sa vakarautaka tu na Kalou. So we are encouraging you. Raica na kena yaga, qai matavinaka. See how good and how pleasant. Kena yaga kei na kena matavinaka. Ni ra sa tiko vakalomavata na veiwekani. Veiwekani ga, biuta vata na bula vakaveiwatini. Biuta vata na bula vakamatavuvale. Ko na raica, ko na sarava na ka e cakava na Kalou.